Já, já, það kom ekkert á óvart þegar Hagkaup hóaði mig. Ég veit nú sitt lítið af hverjum skemmtun. Og skemmtun í raun ekkert annað en ímyndunarafl. Og öll höfum við ímyndunarafl. En stundum þarf eitthvað til að virkja það. Og skemmtun út um allt. Maður þarf bara að vera móttækilegur fyrir henni. Æ. Það ekkert mál að segja orðið skemmtun. En það öllu snúnar að framkvæma það. Þar kem ég sterkurinn. Með réttri tímasetningu þá mjög auðvelt að búa til góða stemmingu eins og við erum að gera henni í Hagkaup. Pælingin hjá mér að fólk upplifi bara skemmtilega stund á meðan að það að vesla hérna hjá okkur. Einhvers staðan segir að horfa á myndband sé góð skemmtun. Ég vil nú minna að vesla í Hagkaup sé góð skemmtun. Nei, þetta bara eitthvað sem við höfum verið að gantast með henn. Hagkaup, það sem Íslendingum finnst skemmtilegast að vesla.